Dengar baik-baik bahwa setiap hari kita menghadapi berbagai macam peperangan. Tapi firman Tuhan berkata peperangan kita bukan melawan darah dan daging. Peperangan kita adalah melawan penguasa-penguasa, penghulu-penghulu di udara, bersama dengan pemerintah-pemerintahnya, yaitu dunia kegelapan, iblis, setan, dan kuasa gelap lainnya. Tapi dengar baik-baik bahwa kalau kita berperang bukan untuk merebut kemenangan, tetapi kita berperang mempertahankan kemenangan. Kenapa? Karena 2000 tahun yang lalu Yesus telah mati di atas kayu salib dan melucuti setiap pemerintah-pemerintah kegelapan dan menghancurkannya di bawah kaki salib Kristus. Dan firman Tuhan berkata, iblis ada di bawah telapak kaki orang percaya. Saudara, kepada Tuhan, semakin banyak peperangan yang kita hadapi, maka semakin banyak kemenangan yang akan kita pertahankan dalam kehidupan kita. Itu sebabnya firman Tuhan berkata dalam 1 Yohanes pasal 5 ayat 4 berkata, sebab semua yang lahir dari Allah mengalahkan dunia, dan inilah kemenangan yang mengalahkan dunia, iman kita. Lawanlah iblis dengan perisai iman, karena iman adalah kekuatan untuk bertahan dalam setiap serangan yang iblis lontarkan dalam kehidupan kita. Iman membuat kita tetap bertahan untuk menang, bertahan untuk tetap maju, bertahan untuk tetap percaya bahwa rancangan Tuhan yang terbaik yang Tuhan telah sediakan atas kehidupan kita. Itu sebabnya Efesus berkata dalam segala keadaan pergunakanlah perisai iman, sebab dengan perisai itu kamu akan dapat memadamkan semua panah api dari si jahat. Dengar baik, dengan iman kita dapat memadamkan semua panah api dari si jahat. Itu sebabnya orang yang lahir dari Allah akan mengalahkan dunia, akan mengalahkan kuasa kegelapan, akan mengalahkan semua tipu muslihat iblis, akan mengalahkan setiap rencana kegelapan. Dengan apa? Dengan iman. Karena firman-Nya berkata bahwa barang siapa yang lahir dari Allah akan mengalahkan dunia, dan imanlah yang membawa kita pada kemenangan yang dahsyat dan luar biasa. Jangan biarkan dirimu tenggelam dalam keadaan yang sedang kau hadapi. Bangkitlah dan hadapi keadaan itu dengan iman. Mungkin engkau sedang melihat keadaanmu sedang terpuruk, mungkin engkau sedang dalam keadaan sakit, mungkin engkau sedang dalam ada penderitaan. Tapi dengar baik, jika engkau punya iman, maka dengar baik, dengan iman engkau dapat mengalahkan segala keadaan dan mempertahankan kemenangan yang Tuhan telah sediakan atas hidupmu. Bangkitlah dan hadapi dengan iman.